إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين بالقاسم محمد وعلى بيته الطيبين الطاهرين المعصومين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Inshallah, we'll start our daily transmission of Ramadan program. Start with the recitation of Quran. Before that, let's recognize the sponsors for tonight's program: Mr. and Mrs. Syed Ahsan Bukhari, Mr. Suhail and Mrs. Hina Naqvi, Mr. and Mrs. Faraz and Malika Jafri. Please recite Surah Fatiha for their deceased relatives as well as yours, including Sayyid Shabbir Hussain Bukhari and Sayyida Khalida Shabbir Bukhari. Surah Fatiha. I will start with the recitation of the 23rd juz of Quran. For that, I will request Rayan, are you there? Yeah. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزل على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون صدق الله العلي العظيم. Read one more, Raku. Go ahead. بسم الله الرحمن الرحيم وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون
وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالأرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون صدق الله العلي العظيم. Go ahead, Ali Hassan. Bismillah. بسم الله الرحمن الرحيم ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيء ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أحد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضلنا منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نؤمره ننقصه في الخلق أفلا يأكلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحيي الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول لهم كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. صدق الله العلي العظيم. أحسنت. بسم الله مهدي भाई. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا والزاجرات زجرا والتاليات ذكرا إن إلهكم إله لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يستمعون إلى الملأ الأعلى ويغضفون من كل جانب دحرا ولهم عذاب واصف إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب بل عجبت ويسخرون وإذا ذكروا لا يذكرون وإذا رأوا آية يستسخرون وقالوا إن هذا إلا سحر مبين أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون قل نعم وأنتم داخرون وإنما هي زجرة واحدة فإذا هم ينظرون وقالوا يا ويلنا هذا يوم الدين هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم وقفوهم إنهم مسؤولون ما لكم لا تناصرون بل هم اليوم مستسلمون وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قالوا إنكم كنتم تعتوننا عن اليمين قالوا بل لم تكونوا مؤمنين وما كان لنا عليكم من سلطان بل كنتم قوما طاغين فحق علينا قول ربنا إن لذائقون فأغويناكم إنا كنا غاوين فإنهم يومئذ في العذاب مشتركون إن كذلك نفعل بالمجرمين إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا هو يستكبرون ويقولون إنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون بل جاء صدق الله العلي العظيم. What happened? ويقولون أئنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون بل جاء بالحق وصدق المرسلين إنكم لذائق العذاب الأليم وما تجزون إلا ما كنتم تعملون إلا عباد الله المخلصين أولئك لهم رزق معلوم فواكه وهم مكرمون في جنات النعيم على سرر متقابلين يطاف عليهم بكأس من معين
بيداء لذة للشاربين لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون وعندهم قاصرات الطرف عين كأنهن بيض مكنون فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قال قائل منهم إني كان لي قرين يقول أئنك لمن المصدقين فإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمدينون قال هل أنتم مطلعون فاطلع فرآه في سواء الجحيم قال تالله إن كدت لتردين ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين أفما نحن بميتين إلا موتنا الأولى وما نحن بمعذبين إن هذا لهو الفوز العظيم لمثل هذا فليعمل العاملون أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم إنا جعلناها فتنة للظالمين إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم تلعها كأنه رؤوس الشياطين فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم ثم إن مرجعهم لأهل الجحيم إنهم ألفوا آباءهم ضالين فهم على آثارهم يهرعون ولقد ضل قبلهم أكثر الأولين ولقد أرسلنا فيهم منذرين صدق الله العلي العظيم. This is one of the longest rukus in Quran. There are 53 ayat in this ruku alone. We got Shabazz bhai, bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فانظر كيف كان عاقبة المنذرين إلا عباد الله المخلصين ولقد نادانا نوح فلا نعم المجيبون ونجيناه وأهله من الكرب العظيم وجعلنا ذريته هم الباقين وتركنا عليه في الآخرين سلام على نوح في العالمين إنا كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين ثم أغرقنا الآخرين وإنا من شيعته لإبراهيم إذ جاءها ربه بقلب سليم إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون أئفكا آلهة دون الله تريدون فما ظنكم برب العالمين فنظر نظرات في النجوم فقال إني سقيم فتولوا عنه مدبرين فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون ما لكم لا تنطقون فراغ عليهم ضرب باليمين فأقبلوا إليه يزفون قال يزفون فأقبلوا إليه يزفون قال أتعبدون ما تنحتون والله خلقكم وما تعملون قالوا ابنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين ربي هب لي من الصالحين فبشرناه بغلام حليم فلما بلغ معه السعي
السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين فلما أسلم وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إن كذلك نجزي المحسنين إن هذا لهو البلاء المبين وفديناه بذبح عظيم وتركنا عليه في الآخرين سلام على إبراهيم كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين وبشرناه بإسحاق نبي من الصالحين وباركنا عليه وعلى إسحاق ومن ذرياتهما محسن وظالم لنفسه مبين ولقد مننا على موسى وهارون وقومهما من القرب جينا ونجيناهما وقوماهما من الكرب العظيم وناصرناهم فكانوا هم नसरनाहुम ना अगर आप अलिफ लगा देंगे तो नासरना गलत हो जाएगा नसरनाहुम ونصرناهم فكانوا هم الغالبين وآتيناهما الكتاب المستبين وهديناهما الصراط المستقيم وتركنا عليهما It seems like you're adding alif to wahadaina, watarakna, wanasar. So this is just a fatha. So you just say hadaina, nasarna, tarakna. وهديناهما الصراط المستقيم وتركنا عليهما في الآخرين سلام على موسى وهارون إن كذلك نجزي المحسنين إنهما من عبادنا المؤمنين وإن إلياس لمن المرسلين إذ قال لقومه ألا تتقون أتدعون بعلا وتزارون أحسن الخالقين الله ربكم ورب آبائكم الأولين فكذبوه فإنهم لمهدرون إلا عباد الله المخلصين وتركنا عليه في الآخرين سلام على الياسين إن كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين وإن لوطا لمن المرسلين إذ نجيناه وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين ثم دمرنا الآخرين وإنكم لتمرون عليهم مصبحين وبالليل أفلا تعقلون صدق الله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن يونس لمن المرسلين إذ أبق إلى الفلك المشحون فساهم فكان من المدحضين فالتقمه الحوت وهو مليم فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون فنبذناه بالأراء وهو سقيم وأنبتنا عليه شجرة من يقطين وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون فآمنوا فمتعناهم إلى حين فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون ألا إنهم من إفكهم ليقولون ولد الله وإنهم لكاذبون أصطفى البنات على البنين ما لكم كيف تحكمون أفلا تذكرون أم لكم سلطان مبين فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون سبحان الله عما يصفون إلا عباد الله المخلصين فإنكم وما تعبدون ما أنتم عليه بفاتنين
إلا من هو صال الجحيم وما منا إلا له مقام معلوم وإنا لنحن المسبحون وإن كانوا ليقولون لو أن عندنا ذكرا من الأولين لكنا عباد الله المخلصين فكفروا به فسوف يعلمون ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون فتول عنهم حتى حين وأبصرهم فسوف يبصرون أفبعذابنا يستعجلون فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين وتول عنهم حتى حين وأبصر فسوف يبصرون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صدق الله العلي العظيم. أحمد بھائی بسم الله. بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صاد والقرآن ذي الذكر بل الذين كفروا في عزة وشقاق كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا حين مناص وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد ما سمعنا بهذا في ملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق أأنزل عليه الذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب أم عندهم خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب أم لهم ملك السماوات والأرض وما بينهما فليرتقوا في الأسباب جند ما هنالك مهزوم من الأحزاب كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة أولئك الأحزاب إن كل إلا كذب الرسل فحق عقاب وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة ما لها من فواق وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب واصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب إنا سخرنا الجبال معه يسبحنا بالعشي والإشراق والطير محشورة كل له أواب وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب وهل أتاك نبأ الخصم إذ تصوروا المحراب إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف
خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشتت واهدنا إلى سواء الصراط. إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وغزي في الخطاب. This next ayah has a sajda. Do you want me to read it out loud? Yes. Okay. وقال لقد ظلم. There's no wow. قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقيل ما هم. وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب. صدق الله العلي العظيم. Go to sajda. This is not a wajib sajda, but still go ahead and do sajda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فغفرنا له ذلك وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب. يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله. إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب. وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا. ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار. أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب. إذ ورد عليه بالعشي الصافنات الجياد فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب. ردوها علي فتفق مسهم بالسوق والأعناق. ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب. قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب والشياطين كل بناء وغواص وآخرين مقرنين في الأصفاد. هذا عطاؤنا فمن أو أمسك بغير حساب. وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب. صدق الله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار إنا أخلصناهم بخالصة ذكر الدار وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار واذكر إسماعيل واليسع وذا الكفل وكل من الأخيار هذا الذكر وإنا للمتقين لحسن مآب جنات عدن مفتحة لهم الأبواب متكئين فيها يدعون فيها بفاكهة كثيرة وشراب وعنده هم قاصرات الطرف أتراب هذا ما توعدون ليوم الحساب إن هذا لرزقنا ما له من نفاد هذا وإنا للطاغين لشر مآب جهنم يصلونها فبئس المهاد هذا فليذوقوه حميم وغساق وآخر من شكله أزواج هذا فوج مقتحم معكم لا مرحبا بهم إنهم صالوا النار قالوا بل أنتم لا مرحبا بكم أنتم قدمتموه لنا فبئس القرار قالوا ربنا من قدم لنا هذا فزده عذابا ضعفا في النار وقالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الأشرار أتخذناهم سخريا أم زاغت عنهم الأبصار إن ذلك لحق تخاصم أهل النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إنما أنا منذر وما من إله إلا الله الواحد القهار رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار قل هو نبأ عظيم أنتم عنه معرضون ما كان لي من علم بالملأ الأعلى إذ يختصمون إن يوحى إلي إلا أنما أنا نظير مبين إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي أستكبرت أم كنت من العالين قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين
قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين قال فالحق والحق أقول لأملأن جهنم منك وممن تبعك منهم أجمعين قل ما أسألكم عليه من أجر وما أنا من المتكفلين ما أنا من المتكلفين إن هو إلا ذكر للعالمين ولتعلمن نباه بعد حين صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد. Inshallah, very quickly I'll go over the gist of this 23rd juz of Quran. MashaAllah, we read almost to the end. There are 4 surahs in this juz. First is the remainder of Surah Yasin. Second is Surah Safat. Third is Surah Sad. And fourth is the beginning part of Surah Zumar. In Surah Yasin, the remaining part of Surah Yasin is the discussion of person by the name Habib Najjar. This guy was someone as the, when people who were living in that town, in that qaryah, they declined not 1, not 2, but 3 Anbiya, one after another. And so this person, Habib Najjar, he came to, guide these people, telling them what you're doing is you're declining and doing the inkar of the messenger of Allah. And you shouldn't be doing this. That people follow the apostles. And then of course they didn't listen to him. They didn't listen to Anbiya, so how are they going to listen to him? They end up killing this person, murdering this person. And when he was killed, he was told, enter paradise. He said, alas, I wish my people would see what I have been able to receive over here. Second discussion is the proofs of the power and the qudrat of Allah subhanahu wa ta'ala. For example, ayat 31 says, Alam yaraw kama ahlakna qablahum min al-qurun. Have they not regarded how many generations have been destroyed before theirs? So they think they stand any chance against us. Third, those barren lands are the lands that Allah subhanahu wa ta'ala revives them. So that is again one of the signs of his power. وَآيَةٌ لَهُمُ الْأَرْضُ الْمَيْتَةُ أَحْيَيْنَاهَا وَأَخْرَجْنَا مِنْهَا حَبًّا فَمِنْهُ يَأْكُلُونَ. A sign for them is the dead earth, which we revive and bring forth grain. So that is again one of the signs of the proof and the power of Allah. Second is the discussion about the night and the day and the moon and the sun and the nizam that is going around in ayat number 38 to 40. Then Allah talks about so وَالشَّمْسَ تَجْرِي لِمُسْتَقَرٍّ لَهَا وَالْقَمَرَ قَدَّرْنَاهُ عَلَيْهِ. And then talks about the the arcs and the ships that are sailing. All of these are the signs of Allah's power and his qudrat. Third discussion is about Qiyamah. Talks about the horrific scenes from Qiyamah as to what will take place, how the mujrimun, those who are the criminals, they will be stamped, and all of their body parts will be bearing witness. As the ayah says, الْيَوْمَ نَخْتِمُ عَلَى أَفْوَاهِهِمْ وَتُكَلِّمُنَا أَيْدِيهِمْ وَتَجْعَلُ أَرْجُلُهُمْ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. Their mouths will be sealed, and their hands and their feet will be talking and bearing witness. Second surah that we talked about is Surah Safat. There are 2 main discussions in this surah. First, the inhabitants of Jahannam, they will be, cursing one another. La'an ta'an will be going on.
On the contrary, the inhabitants of the paradise, they will be enjoying a very good conversation, a peaceful conversation. So one of the ayat that mentions is actually an eye-opener, that when these people who will be, it actually comes in the next surah, that وَقَالُوا مَا لَنَا لَا نَرَى رِجَالًا كُنَّا نَعُدُّهُم مِنَ الْأَشْرَارِ. So they'll be looking around and say, why don't we see those people whom we consider to be the evil on earth? How come they're not here with us in Jahannam? We thought these people will definitely, get a spot here in Jahannam with us. How come we don't see them? أَتَّخَذُهُمْ سِخْرِيًّا أَمْ زَاغَتْ عَنْهُمُ الْأَبْصَارُ. Are they taking us for granted, or are they ridiculing us? Is our eyes not able to see? So the response will be that you thought that they were evil on this earth, but their actions seem that way to you, but they're actually in what? Paradise. So of course, you won't be able to witness them. In Surah Safat, the second discussion is about the Anbiya. So you have Hazrat Nuh, Hazrat Ibrahim. They're both stories are mentioned. And of course, the da'wat towards Tawheed, and Hazrat Ibrahim's discussion about sacrificing his son, seeing the dream and then calling upon his son Ismail alayhi salatu wasalam, and then his response. And all that, when it ended, Allah said in ayat number 105, قَدْ صَدَّقْتَ الرُّؤْيَا إِنَّ كَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ. You have indeed fulfilled your vision. So we showed you a vision and you fulfilled it. You did not for a second, had any second doubts that should I go about doing this or not. So that's all we wanted to see. Then we have the story of Hazrat Harun and Hazrat Musa alayhi salatu wasalam, the story of Ilyas alayhi salatu wasalam, there was a qawm, the group in Sham and Syria that he was sent towards, and they used to worship an idol by the name of Baal. They used to worship him, and so the discussion about them, how we provided support to Ilyas alayhi salatu wasalam. Then the story of Hazrat Lut and his people who were drowning into their desires and their lustful desires. Then we had the story of Hazrat Yunus, how he remained in the belly of Hut and sailed around different oceans. Third surah that we talked about is Surah Sad, and there are two main discussions about Tawheed and about Risalat, that every person, will face this death, the agony of death, and this is the nizam that Allah subhanahu wa ta'ala has created of life and death for people. Risalat of Rasul Akram sallallahu alayhi wa sallam, and then Allah giving him solace, tasalli di unko, as to don't worry about it. If these people don't believe in you, don't worry about it. This is not your duty that everyone must believe in you. And so Allah reminds him to be thankful how Dawood was, for example, and the story of Hazrat Dawood and Hazrat Ayub. Hazrat Ayub displayed immense amount of sabr over the difficulties that he had faced. So these two stories are then told to Rasulullah to give him some peace and comfort. Last few ayat, talk about Iblis, his whole ordeal, that how he did not, do sajda to Hazrat Adam. And so Allah said, what stopped you from doing the sajda? He said, you created me from fire, you created him from clay, and of course fire is better than clay according to him. So Allah said, well, be gone, for you indeed are an outcast. So he left, and the curse of Allah was upon him, but he asked to remain. And Allah said, well, okay, you have until waqtil ma'loom, the known time. So he asked, let me live until the day of judgment, so I misguide people. Allah said, you have until waqtil ma'loom. And Mufassirin mentioned the waqtil ma'loom is until the coming and the occultation of Imam Zamana will come to an end. At the reappearance of Imam, when the ghaibat ends, that is waqtil ma'loom, as mentioned in this surah. The last is Surah Zumar, which we did not get to, unfortunately. So we'll stay up until this point. I remain content with this. Sallu ala Muhammad wa ala Muhammad. Bismillah with the dua.
اللهم صل على محمد وآل محمد. Your screen is showing here, right? Yeah. Bismillah. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أفتتح الثناء بحمدك وأنت مسدد للصواب بمنك، وأيقنت أنك أنت أرحم الراحمين في موضع العفو والرحمة، وأشد المعاقبين في موضع النكال والنقمة، وأعظم المتجبرين في موضع الكبرياء والعزمة. اللهم أذنت لي في دعائك ومسألتك، فاسمع يا سميع مدحتي، وأجب يا رحيم دعوتي، وأقل يا غفور عثرتي. فكم يا إلهي من كربة قد فرجتها، وهموم قد كشفتها، وعثرة قد أقلتها، ورحمة قد نشرتها، وحلقة بلاء قد فككتها. الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، ولم يكن له شريك في الملك، ولم يكن له ولي من الذل، وكبره تكبيرا. الله أكبر. اللهم صل على محمد. الحمد لله بجميع محامده كلها، على جميع نعمه كلها. الحمد لله الذي لا مضاد له في ملكه، ولا منازع له في أمره. الحمد لله الذي لا شريك له في خلقه، ولا شبيه له في عظمته. الحمد لله الفاشي في الخلق أمره وحمده، الظاهر بالكرم مجده، الباسط بالجود يده، الذي لا تنقص خزائنه ولا تزيده كثرة العطاء إلا جودا وكرما. إنه هو العزيز الوهاب. اللهم إني أسألك قليلا من كثير، مع حاجة بي إليه عظيمة، وغناك عنه قديم وهو عندي كثير، وهو عليك سهل يسير. اللهم إن عفوك عن ذنبي، وتجاوزك عن خطيئتي، وسفحك عن ظلمي، وسترك على قبيح عملي، وحلمك عن كثير جرمي، عندما كان من خطئي وعمدي، أطمعني في أن أسألك ما لا أستوجبه منك الذي رزقتني من رحمتك، وأريتني من قدرتك، وعرفتني من إجابتك، فصرت أدعوك آمنا، وأسألك مستأنسا لا خائفا ولا وجلا، مدلا عليك فيما قصدت فيه إليك. فإن أبطأ عني عتبت بجهلي عليك، ولعل الذي أبطأ عني هو خير لي لعلمك بعاقبة الأمور. فلم أر مولا كريما أصبر على عبد لئيم منك علي. يا رب إنك تدعوني فأولي عنك،
وتتحبب إلي فأتبغض إليك، وتتودد إلي فلا أقبل منك، كأن لي يتطول عليك، فلم يمنعك ذلك من الرحمة لي والإحسان إلي والتفضل علي بجودك وكرمك، فارحم عبدك الجاهل وجد عليه بفضل إحسانك، إنك جواد كريم. الحمد لله مالك الملك مجري الفلك مسخر الرياح فالق الإصباح ديان الدين رب العالمين. الحمد لله على حلمه بعد علمه، والحمد لله على عفوه بعد قدرته، والحمد لله على طول أناته في غضبه، وهو قادر على ما يريد. الحمد لله خالق الخلق باسط الرزق خالق الإصباح ذي الجلال والإكرام والفضل والإنعام، الذي بعد فلا يرى وقرب فشهد النجوى تبارك وتعالى. الحمد لله الذي ليس له منازع يعادله، ولا شبيه يشاكله، ولا ظهير يعاضده، قهر بعزته الأعزاء وتواضع لعظمته العظماء، فبلغ بقدرته ما يشاء. الحمد لله الذي يجيبني حين أناديه، ويستر علي كل عورة وأنا أعصيه، ويعزم النعمة علي فلا أجازي، فكم من موهبة هنيئة قد أعطاني، وعزيمة مخوفة قد كفاني، وبهجة مونقة قد أراني، فأثني عليه حامدا واذكره مسبحا. الحمد لله الذي لا يهتك حجابه ولا يغلق بابه ولا يرد سائله ولا يخيب آمله. الحمد لله الذي يؤمن الخائفين وينجي الصالحين ويرفع المستضعفين ويضع المستكبرين ويهلك ملوكا ويستخلف آخرين. والحمد لله قاصم الجبارين مبين الظالمين مدرك الهاربين نكال الظالمين صريخ المستصرخين موضع حاجات الطالبين معتمد المؤمنين. الحمد لله الذي من خشيته ترعد السماء وسكانها وترجف الأرض وعمارها وتموج البحار ومن يسبح في غمراتها. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي يخلق ولم يخلق ويرزق ولا يرزق ويدعم ولا يدعم ويميت الأحياء ويحيي الموتى وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وأمينك وصفيك وحبيبك وخيرتك من خلقك وحافظ سرك ومبلغ رسالاتك، أفضل وأحسن وأجمل وأكمل وأزكى وأنمى وأطيب وأدهر وأسنى وأكثر ما صليت وباركت وترحمت وتحننت وسلمت على أحد من عبادك وأنبيائك ورسلك وصفوتك وأهل الكرامة عليك من خلقك. اللهم وصل على علي أمير المؤمنين
ووسي رسول رب العالمين عبدك ووليك وأخي رسولك وحجتك على خلقك وآيتك الكبرى والنبأ العظيم وصل على الصديقة الطاهرة فاطمة سيدة نساء العالمين وصل على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة وصل على أئمة المسلمين علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والخلف الهادي المهدي حججك على عبادك وأمنائك في بلادك صلاة كثيرة دائمة اللهم وصل على ولي أمرك القائم المؤمل والعدل المنتصر وحفه بملائكتك المقربين وأيده بروح القدس يا رب العالمين اللهم اجعله الداعي إلى كتابك والقائم بدينك استخلف في الأرض كما استخلفت الذين من قبله مكن له دينه الذي ارتضيته له أبدله من بعد خوفه أمنا يعبدك لا يشرك بك شيئا اللهم أعزه وأعزز به وانصره وانتصر به وانصره نصرا عزيزا وافتح له فتحا يسيرا واجعل له من لدنك سلطانا نصيرا اللهم أزهر به دينك وسنة نبيك لحتى لا يستخفي بشيء من الحق مخافة أحد من الخلق اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله وتذل بها النفاق وأهله وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة اللهم ما عرفتنا من الحق فحملنا وما قصرنا عنه فبلغنا اللهم المم به شعثنا واشعب به صدعنا وارتق به فدقنا وكثر به قلتنا وأعزز به ذلتنا وأغن به عائلنا واقض به عن مغرمنا واجبر به فقرنا وسد به خلتنا ويسر به عسرنا وبيض به وجوهنا وفك به أسرنا وأنجح به طلبتنا وأنجز به مواعيدنا واستجب به دعوتنا واعطنا به سؤلنا وبلغنا به من الدنيا والآخرة آمالنا واعطنا به فوق رغبتنا يا خير المسؤولين وأوسع المعطين اشف به صدورنا وأذهب به غيظ قلوبنا واهدنا به لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم وانصرنا به على عدوك وعدونا إله الحق آمين اللهم إنا نشكو إليك فقد نبينا صلواتك عليه وآله وغيبة ولينا وكثرة عدونا وقلة عددنا وشدة الفتن بنا
وتظاهر الزمان علينا فصل على محمد وآله وعنا على ذلك بفتح منك تعجله وبضر تكشفه ونصر تعزه والسلطان حق تظهره ورحمة منك تجللناها وعافية منك تلبسناها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. فاتحة. الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين بالقاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم اللهم اغسلني فيه من الذنوب وطهرني فيه من العيوب وامتحن قلبي فيه بتقوى القلوب يا مقيل عثرات المذنبين. صلوات على محمد وعلى محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dedicate this discussion today, this majlis, for the Isal Sawab of Marhumin Syed Shabbir Hussain Bukhari and Sayyida Khalida Shabbir Bukhari. Please recite Surah Fatiha for these two, as well as all of those people who sponsored tonight's program, their Marhumin. Surah Fatiha. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Continuing with our discussion of doing the tafsir of the daily du'as by Rasulullah. Tonight I recited dua number 23 for the day number 23 of the month of Ramadan, in which Allah subhanahu wa ta'ala is addressed by the Holy Prophet, O Allah, on this day wash away my sins. And on this day purify me from all flaws and examine my heart for the piety of the hearts. O one who overlooks the shortcomings of the sinners. Of course, this dua, a very short dua, and three main discussions and the topics can be derived from this dua. First topic is the cleansing of the sins. The ghusl or the ghusl that Rasulullah is making this dua. That ghusl, we know the word. Ghusl is that form of specific shower that we take. Ghusl means to wash. Ghusl means to perform the ghusl, which is to wash the head, and with the niyat, wash the head first up to the neck, and then the right side of the body and the left side of the body, the tartib of that. Or if you dive into a body of water with the intention of performing the ghusl, for example, I'm sure many of you performed the ghusl last night for the Laylatul Qadr. That is the sequence of performing the ghusl by making the niyat and washing the head up to the neck and the right side of the body, and then the left side of the body. Some people have confusion. They say, well, we did not know this is the method of doing the ghusl. No, that is the method of performing the ghusl. So Rasulullah says, Allahumma khsilni, O Allah, wash. So the washing is actually the best way of cleaning anything. Now, there are many agents that can clean and purify things. The best of all, which can purify anything that is possible
for cleansing and purification, it's water. So water has the ability to purify anything that is plausible for cleansing. Of course, water cannot purify that which is inherently najis. So water cannot purify, for example, a dog or a pig or that sort of things. But it can purify anything that has become mutanajjis, that has with the athar of coming in contact with something that was najis. Water can purify. So Rasulullah uses that word ghusl to wash, because sins can also be washed away. He did not use any other metaphor for it. It's a washing away of the sins, because water can purify anything. Therefore, Allah, I want to use that segment, that tool which purifies everything that should purify and clean me of my sins. And on this day, purify all my flaws. And of course, insan is someone who commits, there's shortcomings, there's mistakes in our lives. Because if there weren't any mistakes, if you have never regretted anything in your life, then of course you are in that category. But if you have regretted a decision in your life, then you've made a mistake. And I'm sure many of us, all of us, are in that category where we have, regardless of the fact that we own up to it or not, that's another story. But we have definitely committed a lot of sins and we have made a lot of mistakes. Allah knows about us, and He knows what sins and what mistakes that we have made. Maybe we try to hide it from the eyes of others. That is fine, because Allah subhanahu wa ta'ala is Sattarul Uyub. He keeps it away from their eyes as well, but He's well aware. So there's nothing wrong in admitting, doing i'tiraf and acknowledging the mistakes that you have made with your Lord, because He is already aware of that. So Rasulullah makes this dua that on this day, purify me from all the flaws. And the last dua, or the last topic that we can derive from it, is the trial. So the second would be purification from the apparent and the hidden defects that I have. Third topic could be the trial of heart and piety. When he says that, oh Allah, examine my heart for piety, if there's piety in it or not. So these are the three main themes of this dua, and inshallah, as you've been following along since the first day of Ramadan, we've been discussing in the same method. So the first is the cleansing from the sins. Now that's something which has been repeated over and over. We've talked about it in the previous first 20 du'as prior to breaking for the majalis. We talked about this concept of purification of sins. It has been mentioned here and there. It's not something. It's not something which is new that is being addressed. So it is something which has been discussed in the past. But I'll try to see if we can look at it from a different angle. Amir al-Mu'mineen, Imam al-Muttaqeen Ali ibn Abi Talib alayhi salatu wasalam said, ما جفت الدموع إلا لقسوة القلوب وما قسوة القلوب إلا لكثرة الذنوب. He said the hearts, or the ما جفت الدموع, the tears do not dry up except when the heart is hard and stern. So if you're unable to shed a tear, even by, and I'm not saying crying in front of others, that's not what is being meant over here. The mention of, being able to do buka, that is mentioned in as far as admitting your mistakes in front of your Allah. For example, last night, if you were not able to shed one tear, not judging anyone, but if you weren't, according to Amir al-Mu'mineen, jaffat ad-dumu', when do the tears dry up? Illa liqaswat al-qulub, when the hearts become stiff, when the hearts become stern, when the hearts become hard, then the tears start drying up. You won't be able to shed a tear. And then Imam said, وَمَا قَصَتِ الْقُلُوبِ إِلَّا لِكَثْرَةِ الذُّنُوبِ. So we realize the reason for drying up of the tears is the hardening of the heart. But what is the reason behind the hardening of the heart? Why did the heart become hard all of a sudden? Why did that become stiff all of a sudden? It says, وَمَا قَصَتِ الْقُلُوبِ إِلَّا لِكَثْرَةِ الذُّنُوبِ. Heart becomes stiff لِكَثْرَةِ الذُّنُوبِ. When the sins increase, when mistakes pile up one on top of another, then this heart starts becoming what? Stiff. And there are other explanations that are given in this reference as well. For example, 6th Imam Ja'far Sadiq alayhi salatu wasalam, when he was mentioning this,
He said, إذا أذنب الرجل خرج من قلبه نقطة سوداء فإن تاب إن محت وإن زادت حتى تغلب على قلبه فلا يفلح بعدها أبدا. He said, when a person does a sin, kharaja, there comes a black dot. Now, of course, the word black is being used metaphorically over here for the concept of something becoming rusty. So if something is staying in your basement or buried under, other things for a long, long time, you start seeing rust on it. He says, when a heart is in that form, when a person performs a sin, there's a black dot that appears. Stop. There's a black dot that appears. Muhammad wa ala Muhammad. Are we okay online? Okay. So the black dot comes up, and with this nuqtatu sauda, fa'in taba, if a person right away makes a mistake, or if a person right away does the tawbah, this tawbah leads to what? This tawbah leads to the wiping of that black dot. But if there's israr wa'in zadat hatta taghliba ala qalbihi. But if these mistakes continue to happen, what happens? These black dots start increasing. And when these dots become so much that they cover the entire heart, فَلَا يُفْلَحُ بَعْدَهَا أَبَدًا. Then there's no way of finding salvation after that. So from that example, we can understand how the previous riwayat is also related to it. The heart becoming stern and stiff, and then the tears also drying up. Rasulullah, when he was speaking to Abu Dhar, he said, "O Abu Dhar, لا تنظر إلى صغر الخطية ولكن انظر إلى من أخطيته." A lot of time we brush things aside by saying, "Oh, this is nothing. People have done bigger things. This is nothing. If I do this, is probably, if anything, it is, makruh, for example, or borderline haram." I don't know if you've heard of this istilah or not. It's borderline haram, not quite haram. Or back, in the Arab countries, they drink this abijo, right? This, what is it called in English? It's not, Beer. It's not beer. It's void of alcohol. So, and even if you go to these Arab restaurants, a lot of them, they have this, it's a non-alcoholic drink, basically. That. So it's non-alcoholic drink. So when I was living in Syria, a lot of my friends, they used to drink, and it's halal, it's not haram, I guess. So it's different flavors of it. But the fact that it is more raj in the Arab countries, I've really not seen in Pakistan or in our culture so much. Not that I'm associating it with them, but I've seen it more over there. And when I lived in Syria, it was, something that was, widely drank. So some of our friends who used to drink this, they said, well, This is the closest you get to the beer. This is the closest that you can get to the, sharab or the haram. It doesn't get any closer than that. So same thing comes with the, when it comes to haram, sometimes people start saying, oh, that's not bad. You can do this. I guess this is allowed. I guess this is okay for us to eat. I guess this is, we're not doing anything haram and we're not doing anything wrong. So when that sort of concept comes about, Rasulullah says, "Oh Abu Dhar, لا تنظر إلى صغر الخطية ولكن انظر إلى من أعصيته." Don't look at these, how small this sin may be, or if it's close to being a sin. Rather look at who are you sinning against. You've read a story in Surah Baqarah, ayat number 102. There's a discussion of Harut and Marut, two angels. These two angels, they were amongst the most pious. If you could see, all the angels are pious. And then amongst them, if there's someone who's elite, then it would be Harut and Marut. So angels all together, they complain to Allah subhanahu wa ta'ala, "Oh Allah, why did you even create insan? When you know that insan is continuing to disobey you, and humans will continue to disobey you. Why did you create them?" Allah subhanahu wa ta'ala says, because the reason that they sin is because of the temptation that I have given them. The faculty of the desires that they have and the temptations that they have is the reason that they sin. And you don't have that temptation, therefore you don't sin. They say, well, even if we did have those temptations, we would never think about sinning against you and disobeying your commands. Allah said, let's put it to a test.
and so that you will understand it better. Choose amongst you the most pious of the angels. So they chose Harut and Marut. Harut and Marut are sent to the earth in the form of humans, and they're given this faculty of temptation. And when they have this temptation, Allah said the reason why humans go towards corruption, and if you can stay away from these three things, then you have, passed the test. One is not to drink alcohol, and second is not to commit adultery, and there was third one that is alongside with it, which is mentioned in the ayat. But anyways, you got the gist of it. They don't commit these sins. These are the head of all, and of course, don't lie. I guess that was part of it as well. And so these two elite angels, now they're on this earth and they're dealing with humans. They have this desire or this temptation given by Allah subhanahu wa ta'ala. After a while, they slip and they could not control their temptation, and they ended up delaying a trial that they were heading because of certain people, and they wanted to see these people more and more. They delayed the trial, and because of that, that led to their temptation further. They committed the crime of adultery, and then they lied about it as well. And of course, Allah subhanahu wa ta'ala then showed it to the angels. See, you chose the best of your people, yet they, when they were given this faculty of temptation, they also did not survive. So the point is proven. It's not that Allah is giving us the license to commit the sin. He's just trying to prove a point to the angels as well, that it is difficult. But if a person is able to, even with these temptations, protect themselves, then that is kamal. Not having these temptations is not really a kamal. Having them and then avoid your desires and suppress them is when you find the real deal. So they say, yes, we see that this is because of that. So these two angels then, of course, were punished. They were stripped of their, angelhood, if you want to call it, being angel. And they were given a choice. Do you want to face the adhab in this world, or you want to face the adhab in the hereafter? Of course, they've seen the hereafter, right? So they said, we choose the adhab of this world. So the riwayat mentioned that they were thrown into a well where they will spend the rest of their lives in it until the qiyamah takes place, because they chose the adhab of this dunya over the adhab of the hereafter. Just like Masumin mentioned, they choose the adhab of this dunya over the adhab of the hereafter, and choose the a reward, rather. Choose the reward of the hereafter over the reward of this world. So you want to have the adhab of this world, and you want to have the reward of the hereafter. You don't want to really care for the reward of this world, and you definitely don't want to face the adhab in the hereafter, if that makes sense. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Second, a discussion in this dua is about the purification from the external and the internal flaws. Tahirni fihe min al-uyub. Allah, protect me or purify me. Tahir, again, Rasulullah used the word ighsilni, then he used the word tahirni. So taharat and the ghusl both are used by Rasulullah over here. Purify me from all the flaws, whether internal or external. A lot of time external purification is important, and not so much important than the internal, but the external purification is also something which is part of the iman. Prophet said, at-tahur shatrul iman. It's the part and the juzv of iman. La tuqbalu salatun bi ghayri tahur. Of course, you cannot pray. You want to stand up and do salat al-maghrib, inshallah, will perform. What are you going to do? You're going to do taharat, which means that you're going to purify yourself. That means you're going to perform the wudu, and that would be the mode of doing this taharat. So there's no salat without it. That's the external purification, which of course all of us pay a great deal of attention towards, that we want to make sure that we are externally clean and pure. But what's more important is the internal purification, the purification of the soul and the nafs of insan. Prophet was told by Allah subhanahu wa ta'ala, O Muhammad, from their wealth, خُذْ مِنْ أَمْوَالِهِمْ صَدَقَةً تُطَهِّرْهُمْ وَتُزَكِّيهِمْ بِهَا.
take from their wealth charity by which you will purify them and cause them to increase. Last night, you saw that display of generosity, how people open up their hearts to donate, to give this charity. Rasulullah is being addressed by Allah, khudh min amwalihim, take from their wealth, sadaqah, charity, tutahhirhum bihim, they purify them because of this charity and increase them because of this charity. So the two things that are being commanded in this are the purification of the heart and the purification of the wealth. That is the internal and the spiritual purification. Spiritual purification also has to do with the wilayat of Amir al-Mu'mineen, Ali ibn Abi Talib alayhi salatu wassalam. One of the mufassirin of Quran of our time, our also contemporary, Sheikh Mohsin Qaraati, who's done Tafsir al-Nur in 10 volumes. It's a very simplistic tafsir, good for someone who's not looking into too much details of going into the explanations of it. It's a very simple, simplistic tafsir, and he admits the fact, the reason that he wrote it for laymen. He said one of his trips that he was doing Hajj, while he was performing the tawaf of Kaaba, because you're told to stare at the Kaaba, even when you're sitting there, just look at the Kaaba. That itself, admiring the beauty of Kaaba, and that itself is an ibadat. He said, while I was circumambulating around the Kaaba, doing the tawaf, I was looking at the Kaaba. And then it struck me that this is the house for which Allah subhanahu wa ta'ala opened the walls for Amir al-Mu'mineen, his mother, and made the bed inside to be the cradle for the birth of Amir al-Mu'mineen, so that he's born inside this Kaaba. And then later on, Amir al-Mu'mineen compensates this favor of Allah subhanahu wa ta'ala by climbing onto the shoulders of Rasulullah and striking the idols and breaking them, cleansing the house of Allah subhanahu wa ta'ala from idol worshipping and purifying it. He said, while I was circumambulating around the Kaaba, and I looked at that how Ali then cleanses this Kaaba from shirk. He said, I looked around all of those people who were doing the tawaf. He said, woe unto those who were doing the tawaf without the wilayat of Ali. They left the one who was born inside the Kaaba, and yet they're just circling this Kaaba. And they have neglected the one who was born inside the Kaaba, his value and his honor and his integrity and his wilayat, which is far superior. You're neglecting the essence of Kaaba, but you're circumambulating the Kaaba. While you should do as a worship of doing the tawaf of Kaaba, you should also be doing the tawaf of Ali ibn Abi Talib, who's more deserving of it. And without his wilayat, no matter how many tawaf you perform, that tawaf would not have any value whatsoever. So he said the purification of the heart, while Ali purified the house of Allah subhanahu wa ta'ala from idol worshipping and shirk, the purification of the heart lies in the wilayat of Ali ibn Abi Talib. It says, Inna taqwallahi dawa'u da'i qulubikum. Amir al-Mu'mineen said, indeed, the fear of Allah, the taqwa and the piety of Allah is the medicine for the illnesses of your heart. وَتَهُورُ دَنَسِ أَنفُسِكُمْ. And it is also a purification of the impurities of your soul. So you get two things out of it. This taqwa of Allah subhanahu wa ta'ala, if it's adopted, it'll definitely purify the internal aspect of insan, and that is the soul of insan. Yes, external purity can be achieved by diving into swimming pool. Rasulullah, when he spoke to his companion, he says, "Law kana ala babi dari ahadikum nahrun." If there was nahr, a river outside your house, and you were to dive into it 5 times a day, will there remain any impurity on your body? And all of them replied by saying, Bala, no, they won't. If we dive into a body of water 5 times a day, there won't be any impurity remaining on our body. Rasulullah said, Salat is the same way. It's prescribed 5 times a day. Every time you dive into the Salat, you get internal purification from it. When you perform ghusl, you get physical purification. When you stand up for Salat, you get the internal purification. And that's why it is spread out over 5 times a day.
So, طهروا قلوبكم من الحسد. Also, one of the ways of purifying this heart is to removing the concepts such as jealousy from it, envy. These are the concepts that become one of the major reasons of corrupting the heart of insan. That was the second portion of the dua of Rasulullah, which said, "Oh Allah, purify me of the internal and the external flaws that I have." The third discussion is the trial of the heart and piety, imtihan. And I was thinking about, I wanted to, inshallah, towards the end, say a few words of Masaib as well as the Salah Sabah Majlis, that it happened that it was supposed to be Salah Sabah Majlis, and the call of Rasulullah is talking about imtihan, talking about, the difficulties and trials and the tribulations, azmaish, imtihan, that insan goes through. It's a trial of heart and piety. Quran says in Surah Anbiya 35, Kullu nafsin dha'iqatul maut. Now this ayat has appeared on numerous occasions with different ending. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa nablukum bish-sharri wal khayri fitna wa ilayna turja'un. Every soul will taste death, and we test you with evil. We test you with evil and with good as trial, and to us you will be returned. With this ayat in perspective, when we look at how Allah subhanahu wa ta'ala is declaring the fact that you're not here forever. One day you will leave this world. One day you have to come back to us. And so don't start, establishing something over here which you will not get to see. When this ayat was revealed, our sixth Imam was asked about what does it mean when Allah said, وَلَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً, that we will test you with evil and good. These two will be your trials. What does that mean? Sixth Imam responded by saying, فَالْخَيْرُ الصِّحَّةُ وَالْغِنَى وَالشَّرُّ الْمَرَضُ وَالْفَقْرُ إِبْتِلَاء وَإِخْتِبَارُ. Sixth Imam said in the above ayat, the word khair means health and physical and sound and being strong, and ghina, having riches or having wealth. So safe and sound from bodily aspect, and as well as having enough wealth for you to survive. So both sihat and ghina, and being ghani, for example, or being sufficient. I'm not literally translate the word ghina as wealth, being sufficient, not needing anyone. That is referred to as khair. So Allah will test you with your physical well-being, and Allah will test you with the wealth that He has given to you or made you self-sufficient. And wal khair, that is as far as khair is concerned. And then Imam said, وَالشَّرُّ الْمَرَضُ وَالْفَقْرُ. And as far as the shar is concerned, it means the physical ailment, poverty, and trials that Allah will put you through. So you say, well, I understand the second portion, that Allah will test us with the shar, with the evil, meaning, the trials, the tribulations, poor health, for example, poverty. These are definitely all misdaq of the trials and the tests and the imtihan of any individual. How is it khair, imtihan for an individual? Good health and having wealth and being independent, not self-sufficient and not depending on anyone. How could that be a test and a trial for someone? So do you not know that even when Allah subhanahu wa ta'ala bestows something upon you, that also serves as a trial for you? How you're able to take care of that ni'mat. When the ni'mat comes from Allah subhanahu wa ta'ala, how you deal with that ni'mat is also sometimes what a trial for you. Some people say, well, I don't want that ni'mat which I'm going to be held accountable for tomorrow. That's why it is said that, as far as the children are concerned, boys are called the ni'mat of Allah, and the girls are called the rahmat of Allah, right? Those who are bestowed with boys and girls. Boys are ni'mat of Allah, and the girls are rahmat of Allah. There's accountability, and a question will be asked about the ni'mat that Allah had given to you. But there won't be any question about the rahmat that Allah had given to you. So consider having daughters and
raising daughters to be a mercy from Allah subhanahu wa ta'ala, without question being asked tomorrow about them, they serve as rahmat for you. Rasulullah is rahmatan lil alameen, right? So they serve as rahmat for you. They become reason for your salvation. While boys, if they're bestowed upon you, they become ni'mat of Allah subhanahu wa ta'ala, and tomorrow you will be questioned about the ni'mat that was given to you. So a lot of time, ni'mat that is given to us, the favor that is bestowed upon us, that serves as a trial as well. How are we able to cope, or how are we able to pay for that? Inna fi dhalika la ayatin wa in kunna lamubtalin. It says, indeed, in it are signs, and indeed we are ever testing. That means tests never stop. They continue. Don't think, oh, you're done with it now, or we passed a major test. Oh, that's just the beginning. That's the tip of the iceberg. There's still more tests that are coming on you. So the reason behind the trials, first and foremost reason behind the trials is to separate evil from good. It gives you that discerning aspect, how you're able to divide and differentiate between good and bad. It says, مَا كَانَ اللَّهُ لِيَظَرَ الْمُؤْمِنِينَ عَلَى مَا أَنْتُمْ عَلَيْهِ حَتَّى يَمِيزَ الْخَبِيثَ مِنَ الطَّيِّبِ. Allah would not leave the believers in that state that you are presently in until He separates the evil from the good. So one of the reasons behind the trials and tribulations is what? So that Allah subhanahu wa ta'ala is able to show you the difference between good and bad. Secondly, again in another ayat of Al Imran, it was so that Allah might test what is in your hearts and purify what is in your hearts, and knowing what is Allah subhanahu wa ta'ala indeed knows what's in us. So you sometimes don't know what's in your hearts, but by putting you through this trial and tribulation and difficulty, the good and bad of you come out. So when you test someone, you're able to test how much depth that they have, how much will they be able to cope with the rigorous training the army personnel go through when they're put into these training facilities. If they're lucky, if they come out of it, only few end up passing that, and majority does not really pass it. Why? Because of the rigorous training that they go through, and that is needed for the day when they will be facing the real combat. But right now they have to face all this difficulty in order to prove themselves that they are made of someone. So وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ حَتَّى نَعْلَمَ الْمُجَاهِدِينَ مِنْكُمْ وَالصَّابِرِينَ. So we will surely test you until we make evident those who strive among you and those who are patient. So mujahideen and sabirin will be brought forth between the two of you. I still have about 6 or 7 minutes, so I'll use my time effectively. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad, inshallah. Before I bring you to, I wanted to segue into the Masa'ib of Sayyid al-Shuhada, as I see it has come up in my discussion. But before I bring you to that, just so that I have a couple more minutes in my time, one of the things that is a person thinks that they are facing, or if it is a trial or not, Amirul Mu'mineen gave us a criteria for that. He said, إِذَا رَأَيْتَ اللَّهُ سُبْحَانَهُ يُتَابِعُ عَلَيْكَ الْبَلَاءَ فَقَدْ أَيْقَظَكَ وَإِذَا رَأَيْتَ اللَّهُ يُتَابِعُ عَلَيْكَ النِّعَمَ مَعَ الْمَعَاصِي فَهُوَ إِسْتِدْرَاجٌ لَكَ. He said, if you see that Allah is continuously bestowing His favors onto you, and alhamdulillah, you say, well, thank you, alhamdulillah, alhamdulillah, and you're not someone who's not showing gratitude towards it. You're showing gratitude, but you're consistently receiving the favors of Allah subhanahu wa ta'ala. Imam says, yutabi'u alayka al-bala. That continuous favors coming from Allah subhanahu wa ta'ala is actually leading up to a bala or trial or tribulation that is about to come in your life. And when you see that you're continuously facing the, rather, if you see continuous bala in your life, continuous trials in your life, one trial after another trial after another trial, that's a wake-up call for you. But if you continue to receive the favors of Allah subhanahu wa ta'ala, that also is something, so you do not put yourself into slumber, that you remain vigilant, because after all the ni'mat comes what? Comes a trial from Allah subhanahu wa ta'ala.
I've given this example before, sorry for repeating this example. You remember the cartoon Tom and Jerry, right? I don't know, the kids may not remember, but I remember watching it. So Tom, cat, and Jerry, mouse. Tom is always trying to catch Jerry. And of course, he can never do so. And even when he does everything properly, still, he manages to escape. So he puts cheese after cheese and the pieces of cheese along the path. And what comes at the end of the path? Mousetrap. But of course, you know, Jerry goes, picks up the first piece, the second piece, the third piece, the fourth piece, the fifth piece, and he climbs onto the mousetrap, the piece that was sitting there. He even picks that up, eats it, and he leaves. And so mousetrap fails. But that's because that's how they want to show it to us. But the reality was that all of these, you know, cheese strips or the pieces of cheese were leading up to where? Leading up to him being caught at the end. That is the reality of the life as well. When you are continuously receiving the ni'mat, there's at the end lies what? A trap for you. So you be careful when that trap hits you, that you're ready for it. Karbala was the same way. Imam alayhi salatu wasalam, in his word, it says, Fil masiri ila al-Karbala, when Imam was heading into Karbala, he said, Inna nas abidud dunya, wa dinu la'iqun ala al-sinatihim, yahutunahu ma darrat ma'ayishahum. That people are the servants and the slaves of this world. And religion, deen, is la'iqun ala al-sinatihim. It's something which is the, you know, utterance of their tongue. It's only on their tongue. It's not anything below the tongue. It's just the utterance of their tongue. يَحُوتُونَهُ مَا دَرَّتْ مَعَائِشَهُم. As long as their ma'aish, which is the plural for ma'ash, the word ma'ash refers to your livelihood. As long as your livelihood is being fulfilled and promised and provision is reaching you, you know, that's all they care. And you and I are the same way. As long as our sustenance is reaching us, as long as the, you know, paycheck is coming, as long as this is happening, as long as that is happening, we're all good. But Imam says, فَإِذَا مُحِّسُ بِالْبَلَىٰ. But the moment this person, whose life he seems as if it's perfect, إِذَا مُحِّسُ بِالْبَلَىٰ, the moment this person is tried and tested with a tribulation, with bala, قَلَّ الدَّيَّانُ. You find very few of them to be those who are steadfast as far as the deen is concerned. Deen comes out of the person as soon as, what happens? As soon as this person is put into trial. So you see that a lot of people were standing with Imam Hussein prior to Karbala. But in Karbala, he only had 72. What happened to the Muslim Ummah, the entire great Muslim Ummah? What happened? Where did they stay back? As long as nothing is happening, everything is going well, Imam, we are with you. Imam, we are ready to sacrifice ourselves for you. But the moment Imam is in need, very few are those who are mutadayyinin. And in the case of Karbala, they were only 72. The sad tale is that all those who claim to be the Ashab-e-Jalil, those who had done this, those who had done that, when the real threat to Islam came, only 72 show up to protect the religion of Islam. Imam Hussein's last words, when he arrives and when he leaves for Maqtal, and he arrives in the Maqtal, and he stands in front of the enemy, is still trying to do what? Is still trying to protect the enemy. Is still trying for the well-being of them. See if there's a way for me to provide salvation to them, because I feel for them. Because of me, they will face the terrible torment of and the wrath of Jahannam. If there's anything that I can do to protect, that is the heart that Sayyid al-Shuhada has. He offers them something that maybe they might listen to him, and they won't have to face. With all that they had done already, killed all of the family members and destroyed everyone that Imam Hussein had brought, is still Imam Hussein is trying to do what? Look after these people so that they do not suffer because of doing
aziyah to Sayyid al-Shuhada. But of course, they did not listen to Imam. Imam said, the reason you don't pay attention and don't take heed is because your bellies are filled with haram. And the last words of Imam was that, and then Imam began the jihad. And the last moment of Sayyid al-Shuhada comes when the enemy gathered around Imam, and Imam heard, this ayat of Quran was recited, that Ya ayyatuhan nafsul mutma'inna. Imam puts his sword away. Enemy finds this to be the chance to take over Sayyid al-Shuhada. It was never that Imam was going to go ahead and conquer them. It wasn't about conquering their bodies. It was conquering their hearts and the hearts of millions of people that would come after that, what Imam Hussein did. And the last moment when he falls to the ground, he comes towards his grave, closer to his grave. Janab Zainab is looking from far distance. She sees Shimr sitting on the head of Imam, on the back of Imam, and he's trying to sever the head. She says, "Oh Shimr, be gentle on my brother. He's been thirsty for 3 days." Ala lanatullah al-qawm al-zalimin. Wa sayalamu alladhina zalamu ayyamun qalbin yanqalibun. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Let's move forward with the Adhan al-Maghrib. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن أمير المؤمنين وإمام المتقين عليا ولي الله أشهد أن أمير المؤمنين وإمام المتقين عليا حجة الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير الأعمال حي على خير الأعمال الله أكبر الله أكبر لا إله
إلا الله لا إله إلا الله الله أكبر. الله بسم أكبر. الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمد. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. بحول الله وقوته يقول الله. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ذلك الله ربي. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار بجاه محمد وآله الأطهار. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمد. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. الحمد لله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد بحول الله وقوته يقوم ويخرج. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. يا لطيف ارحم عبدك الضعيف. الله أكبر. الحمد لله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام
الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. تسبيح فاطمة الزهراء سلام الله عليها. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. يا علي يا عظيم يا غفور يا رحيم. أنت الرب العظيم الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وهذا شهر نظمته وكرمته وشرفته وفضلته على الشهور. وهو الشهر الذي فرض صيامه عليه. وهو شهر رمضان الذي أنزلت فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. وجعلت فيه ليلة القدر وجعلتها خيرا من ألف شهر. فيا ذا المن ولا يمن عليك من علي بفكاك رقبتي من النار. في من تمن علي وادخلني الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد.
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن عليا ولي الله أشهد أن عليا حجة الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير العمل حي على خير العمل قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله بسم أكبر. الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمده الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر أستغفر الله ربي وأتوب إليه الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر بحول الله وقوته وقوته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد كذلك الله ربي اللهم صل على محمد وآل محمد وربي أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا اللهم صل على محمد وآل محمد الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمده الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر أستغفر الله ربي وأتوب إليه الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر الحمد لله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وآل محمد بحول الله وقوته وقوة الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمده الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر أستغفر الله ربي وأتوب إليه الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر بحول الله وقوته الله أكبر الله أكبر
سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمده الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر أستغفر الله ربي وأتوب إليه الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده يا لطيف برحمتك الضعيف الله أكبر الحمد لله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وآل محمد السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله أكبر الله أكبر الله أكبر اللهم صل على محمد وعلى محمد بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد تسبيح فاطمة الزهراء سلام الله عليها اللهم صل على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم ادخل على أهل القبور السرور اللهم أغن كل فقير اللهم اشف كل جائع اللهم اكسر كل عريان اللهم اقض دين كل مدين اللهم فرج عن كل مكروب اللهم رد كل غريب اللهم فك كل أسير اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين اللهم اشف كل مريض اللهم اسد فقرنا بغناك اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك اللهم اقض عنا الدين واغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير اللهم صل على محمد وآل محمد سبحان اللهم وبحمدك تعالى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم صل على محمد وآل محمد سورة الفاتحة الله أكبر الله أكبر الله